just a few more days till Christmas. Need something to get you into the mood? And boy, do we have the stuff for you. TJ Records and GVI Films presents 7 Nights of Christmas. From the 17th to the 23rd of December, some of your favorite local Pacific artists will be jamming out Christmas vibes for you. What are you waiting for? Get your calendars and put these dates down now. And if that's not enough, we also have International Night, where we'll be able to hear from some of our favorite artists from the islands of Samoa. So come on, tell all your friends and family about it, and we'll see you guys there. Manuel Carisimas. Foi le mafafau e toi whatalofa whawhewhiroa il pai o le tātou tunu. Samoa, o le aso mulimuli nei po le taualunga o le tātou whamoemoe o whaingoina o le fitu aso o le kilisimasi. Ia mātou te whatalofa tuai ma le avatele, ia o paia mou mamanu, ia mai lawa le tei sama o le tui manua, ia se ia pa ia ele sā o le nā whanua, le tawhai whamua o Samoa. Ia ele ngata le nā, ia o paia, mai maunga te tele ia sei pa ia lava ia maunga iti whaatalo whatuai la male awa tele ia ele mwhai fwoi ona whangaloina le whaatalo wha ele pa ia o toi ina mo lātou whalitua ia e tainane fwoi whawhia ngainga taulangi mo lātou whalitua a vionga i sea ia ma tausi matanga luenga mo lātou whalitua a vionga ia mosi niolo ia o a vionga fwoi pa tele ia mais fwoi ti a kono ia ma tau po saa ia sunga foi epikopo ia mo lātou foi whalitua, ia mai lātou umalava, ia ua ofo ina o lātou soifua, ia tau tuaile tua e ala ilona finangalo, ia e maisi alo ngā luenga tālai. Whātālofa atu Samoa, tālofa lava. But tonight I'm getting so excited. Why? Because tonight is our final night of our 7 days of Christmas. So for those of our families and friends, fans around the world who do not understand our language, we would like to welcome you all. So, speaking for SC Aumalisulu and TJ Records, and of course GVI and GVI Film, welcome. We would like to say talofa lava and welcome on board. Tō tele I lātou la whawhiwhia mō tātou le nei iafiafi, ia ai eina I wha tilanga la iti lea, ia fia tuina atu mua ia ona amataina leo le tātou Paul Kalame. Ia manatua mwhai lava ona whataunuina le nei whamoemoe o le fitu aso o le kilisimasi ona o sauniuninga. Ia ma le tō whātatala e le sunga ia GVI o le GVI Film, ia e maisifoi le sunga ia SC Aumalisulu o le CEO, ia po le pule foi o le tātou company e pupu e pese o le TJ Records, ia ma le sunga I le pule lua, le sunga ia Moni, e ngata le nā, ia o le vainga lea o le Kent's Papa Shop, le whali o tiulu, ia e whai o na whaafunga ailo wau, ia whaafsota I atu Kent. Ia le ngata le nā, o nisi o tātou sponsors, ia e leo whai o na maua le teimini, istebi o na sumale sunga ia Moni, ia e whaasila sila atu le tūlanga le nā, a Samoa, ia alo maia, tau ma whai atu, ia alo ma whanau o Samoa, ia e maisi fo il company, TJ Records, ia ma le sunga ia GVI ma le GVI Film whaafia ina lo finangalo e le aso mulimuli le nei o le tātou fitu aso o le kilisimasi koe kasi au ngalo ia tonight o le whai le kako sei lea o le lua se lauta la le whailonga lua se lauta la le whailonga o e na manu malo mai ia tātou sei mua whao popo ia I malatou I le pole nei ia o le a sei temi mulimuli e ono manu malo I le lua se lau tāla. Ia o le usauni mai le sunga le li pule, ia whapena fo le pule lango, o le tātou company, lau I loa I tonu au kilani, le TJ Records, sunga ia SC Aumalisulu, ia ma le sunga ia Moni Aumalisulu, tala ina whaabitoa le tātou whaafifianga, I le nei a fiafi, tu whatasi o tau au. Woo! Yeah. First of all, all glory be to God for this opportunity. Whaptai mole awanoa ia wa tu na mai le sunga taitai. Ia, e whapea fwoi ona tala ina airi tatou po le nea fiafi.
Ia o le pō muli le nei foi pene sau noa le sunga ia lufi. Ia o le a tamawhai atu ai ia alo mwhanau o le tatou atunuu. Ia a wā se sao mo le tatou whamoe lea o le fitu pō ia o le Christmasi. Ia lo ngoa o limoni o Malasulu ia masio uso matua ia o ese au Malasulu. Yeah, we are proud to present this beautiful event alongside GVI Films. Yeah, awa foi se whawhiwhianga mo oe. Yeah, whapena foi just to get you into the mood, into the Christmas mood, despite everything that's been going on with COVID and lockdowns and stuff like that. Yeah, vele nei poka lame masi whangu foi. Yeah, whapena foi se something for you to enjoy and to make yourself look forward more into Christmas. So without further ado, ani lua lava ma whainumera ia o lea ma pepese atua ni afi ia o na tātou sa oni la ia tātou whanonglongo ia inisi alo ma whanau le tātou atunu. Tai lava ma lava noa. Solo mai maunga luluina mea uma te tele lengonga le tami o tele pepe town tai o elo atua
And for our last song, we would like to invite La Fine Pole, our sister, a beautiful little sister, Luisa, to the stage to help us out because we have no voices after screaming to all our beautiful singers. So we are proud to present to you one of the babies of the studio, Miss Luisa Wu Ching, who is going to be singing a song for us on behalf of us. Yeah. Luisa. Testing 1, 2. Also, I want to take this opportunity to thank our parents, my parents, me and Ness's parents, Luisa's parents, for showing us the way of the way of music, and also, where we are today. Yeah, thank God. So this song is for each and every one of you. Luisa, do you have anything to say? Great! Let's get into it. I've been told about living like a star. Hotel rich champagne and caviar, but no one ever showed me the reverse, and it really hurts. Oh, it really hurts. They try to sell your body and your soul. It's the price you pay for rock and roll. And no one understands it, how you feel, for it's so unreal. Oh, it's so unreal. But baby, don't you cry for me. It's an illusion, just an illusion. I thought I knew what love should be. It's an illusion, just an illusion. Oh, when critics crucify your latest show, another drink and then you lose control. Then on stage I feel a fire burn. There is no return. I'm always on the run. I give it to you, babe, with all my heart, for it's not too late. Oh, it's not too late. But baby, don't you cry for me. It's an illusion, just an illusion. I thought I knew what love should be. It's an illusion, just an illusion. Baby, don't you cry for me. It's an illusion, just an illusion. I thought I knew what love should be. It's an illusion, just an illusion. Baby, don't you cry for me. It's an illusion, just an illusion. I thought I knew what love should be. It's an illusion, just an illusion. Thank you so much, guys. Have a very, very Merry Christmas. Over back to you, Luffy. Si fonga matungo vie o le sunga le li pule o le TJ Records ia mai foi pule lango lango ia mori ia ma le fa fianga pe no to fa fonga mai ai
Ia me fo si fonga matango fielna o le tua fine ia Luisa. Ia o sau niuni mai ai la le sunga ia Sarasta. Ia na no toe fa manatu atu le tulanga o le tatou a fa mo mo le nei ia fiafi la sulonga fiku le ngai o lona winga o le tau walunga ia le pole nei. Ia a mata mai le tatou mafutanga le asfalei le sei tunai ia se ia o mai le asole nei ia te tonu langona ma le mafau o lo solonga le lei ia fuafuanga uma ia e maise o lo faafonga mai ma lau sila ma lau mai moa ia po fea lava ia le vai panoa le lalolangi le na sila mai ai te tonu o lo faafiafiaina o lo finangalo e o le pole nei o le se ia le tatou se itele na pe o no taua se taimi o fano lua se lau tala pau lava le tulanga te whaia o lo walu ilunga like and share. Share voi le so o le lalolangi a wale share nga our friends but public share, you know, share it publicly so just about everyone in the world will see it. Yeah. Le sunga ia Sarasta ma le faafiafianga o le nei afiafi. Usil mai moa. Yola. Kalofa Western Samoa. Iai moana fo iwi inga mal faftai le tua. Ona lona lofa malona ngalei. Ia lailana foa ili taleni. Ua mawhai ona o tau sila mai. Ai o tutua tilu mai nei. Ia fo i pēr vi inga mal faftai le tua. Faftai faptoi le sunga le li pule. O le wharepese nei. Sunga ia ese whapere uso ia moni. Whapere uso ia chivai. Faftai mo ngaluenga matango fie. Faftai mo lua o nanga i whalau iloa ina fo i o nei tangata whatau wa. Ia. Whatalo whatu fo i uso uma. Uso musika uma o lo whapeon tato awai le nea fiafi. Love and respect. Alama usos. Ia. Ai uli la aloa. Ia mo mona o whailoa ina lo nei tangata. Whatau wa amal ele lea ia. O lo nei tangata o si ele lea. Betsy Leota Avia. A.K.A. Sarasta Fune Soldier. Let's go. German. Ia. O nei ia fiafi la mo le tua ia alo whaanga o le Christmasi. Pamanu yanga o tausanga fau. Se o nu pele inga o tāwai. Whapea se o nu o sai pipi. Whapea fo i le... Whapea fo i le nu o se o tinai sa maunga. Let's go! So ka eva man. So Rasta Fune Soldier. Kasi ala ka me arofa ali senza wa mulholi. Let's go! So wa mo se ai mero ka fa senza. Sauli isenta sauli akia uka fia pa akasi Sauli isenta ka fa kilisi masima mo mai se ka airi Sauli isenta sauli akia uka fia pa akasi Sauli isenta ka fa kilisi masima mo mai se ka airi Fakirea me palongo se I fai ola upala Sikupu koya inga o he rota fia kama Mei ai pi inga ua longo kala E kupo yu kaya walo ia mai leana Wale mau konguronga mafau-fau Le mau mai kia makonga fiki wa fafau Kau oso ai men malo ufa a fau-fau Ia meu a he rota le mafau-fau Flip lesi lau pepala uaka ki whanga Kele o mau fale ma motel manga mai Ai seanga o le falo mangu akakala E a vea masulu whanga mahua o le kapa Sa faa ki ngā siki ngā o maria Ai sa kauia lapa I le fia fio Mai ia ke ia o le pepe o le mesia Sa moa kula I ka paki pakia Sauli I senta sau ia ke a uka Fia fa akasi Sauli I senta ka whaikilisi masima Moa mo mai se ka airi Sauli I senta sau ia ke a uka Fia fa akasi Sauli I senta ka whaikilisi masima Moa mo mai se ka airi Oh Yesu, ua, whanau mai le tupu Whanau mai le tupu Ai noa, ya te ia, oh Yesu,
mamalu Sauli isenta sau ia ke au ka fia fa akasi Sauli isenta ka fai kilisi masima mo mai se ka ai Sauli isenta sau ia ke au ka fia fa akasi Sauli isenta ka fai kilisi masima mo mai se ka ai Ke fa amalo ila ukamo yo se fale mamau ole ala ile ifaki ele isela futi la los kamaro makoso koso rande ake gi e Maria fa amale Ambala a umele au makoi e uinga fa avefe he rotale popoi inga iala kofo I mai masekala po fe oro o fanga wai ole kama mai ola leo manguso mai sulungi aloa ele mala ole fekusa fai mala koka iala ala ingala ko maua inga ole kama sa moa ka ko pepe se maala lango Yesu o fanga o ia ole puluvanga ua panau mai le tuku Ilona uale mamalu Sauli isenta Sauli akea fia fa akasi Sauli isenta ka fai kilisi masima mo mai se ka airi Sauli isenta Sauli akea uka fia fa akasi Sauli isenta ka fai kilisi masima mo mai se ka airi Sole malo senza Shausos. Ja. Hallo, ja, le ne pese la soai. Ma pese ma uso ya sem ya to. Fa ingoina wa uma upu. Ase fa tuanga le ne pese uso a kipio la kenge au ke pule leola. Fo ye kausio ma kua. Hallo fa stay place. Let's go. Sammy Yeah. Sorry, Rastafari soldier. Ebe pelo ya Olo alofa ua mauku Wa maoa ulofa Kua sauro umusu Ongere foye umbangaku Wa umafu ya Wa ebe pelo ya Olo alofa ua mauku Wa maoa ulofa Kua sauro umusu Ongere foye umbangaku Wa umafu ya Seanga ele fai mayai Pe afai uala silova ai Lalo langi fe ila fimaile ya oso uleanga Ila ta ua mafutanga Watinga I olo uanganga Sisunga teine itinga foilo uanga Tau ya eilo Napupula ya yonga Tau e susi Uli mamalaisi tama Ua eluli tualia ina itaile ala Ai o tele Tau le pua malafole ya Ai o te folo ile na ulo ima Ebe pelo ya Olo alofa ua mauku Wanga ua ulofa Kua sauro umusu Onge foyo umangaku Wa umafo ya Wa ebe pelo ya Olo alofa ua mauku Wanga ua ulofa Kua sauro umusu Onge foyo umangaku Wa umafo ya Be se ana fofoli ngailo walofa Ia te a usunga mele te leo tosanga Okele popole kalango ilokama Pefia familio nga kalakangaka Ayaluia pasaifua kama nguia mele akua Ngeiki nga ukele fia manakua Silila ufoe ule umaka Ole a ufoe tosio umatu Ai otele taule pua malafole anga Se te nene e faolina o ule anga Ebe pelo ya Olo alofa ua mauku Wanga oa ulofa Kua sauro umusu Onge foyo umangaku Wa umafo ya Wa ebe pelo ya Olo alofa ua mauku Wanga oa ulofa Kua sauro umusu Onge foyo umangaku Wa umafo ya Ai otele taule befua malafole anga Se te nene e faoina wa umanava Ebe pelo ya Olo alofa ua mauku Wanga oa ulofa Kua sauro umusu Onge foyo umangaku Wa umafo ya Wa ebe pelo ya Olo alofa ua mauku Wanga oa ulofa Kua sauro umusu Onge foyo umangaku Wa umafo ya Yeah.
malo mai moa, malo sila. Ia maole. Ole la si maale ni na usa mau. E mole tuai o lo faanga ina yo matua pele. O lo fa peon va ona. Fa tasi mai ila u inga utsa vai sa vai. I love and I miss you. Alo fa tuai fo ina yo matua fa le malo. I Bumston North, Manwatu. Blue Green ainga low life. Stay safe, stay blessed. Yo le nei pesera mole tuai lo faanga isi na yo matua pele o fa ingoina. Fa fitai matua o wola. Usil fa fonga mole mai moa. Love you mau so eri. Pangwel malanga. Chapless. Lo poko si o kolu ma si o fa ngau. Pangale nei o langa ini mafutanga enu no ko bala. Ole atoa ole fia pena sawa ile amatanga. Ole alofa fa amatua. Uai e sina te fa alua. Ile mafai o nangalo olua po ole o le fuli tua. O se tamalele e atangi ai o se tina ilana tau tua. O la orua nga fafau tua. Ua malama ilanu ole nua. Fa afetai matua. Ona oni matua. Sa fai mai mao ufo e mua. Fa afetai matua. Ona o olua. Olo ufale a onga mua. Na lua fa atonu ilo uala. Le ote male sasa wa malama. Yolo ua uala. Manu mai langi se tali. Se aso e tasita. Tou te feva aia i. Yama, let's go. Afetai te le lava matua I le lua tau singa o ita. Mai lava I lo upepe mea se ia o ina fai a inga. Ua pepe o manu a o tinga sa o lua taina. Ai ua tupu ola o le fatu lea sa o lua tutoina. O se tamalele e atangi ai o se tina ilana tau tua. O la orua nga fafau tua. Ua malama ilanu ole nua. Fa afetai lea tua. Ona oni matua. Sa fai mai mao ufo e mua. Fa afetai matua. Ona o olua. Olo ufale a onga mua. Na lua fa atonu ilo uala. E ote male sasa wa malama. Yolo ua uala. Manu mai langi se tali. Se aso e tasita. Tou te feva aia I. E mo ia kuanga I aku o apolima. Ai le mawhai o ngā whaanga loinga. Se mafukanga sa o lai o ika. A ole ngei ua ngu e se inga. Ia uleanga ua sola. Ia kangu lilo I le alofa. O si ua ka mapoa. Fa afekai ua o wola. God bless. Ai ua tupu ola ole fatu lea sa ua tutoina. O se tamalele e atangi ai o se tina ilana tau tua. O la orua nga fafau tua. Ua malama ilanu ole nua. Pa afetai lea tua. Ona oni matua. Sa fai mai mao ufo e mua. Fa afetai matua. Ona o olua. Olo ufale a onga mua. Na lua fa atonu ilo uala. Le ote male sasa wa malama. Yolo ua uala. Manu mai langi se tali. Se aso e tasita. Tou te feva aia I. This song is dedicated to my parents. Jamming. Man, we tell you Christmas simple to some folk. God bless. Matango viel fa fi fianga pe no to fa fonga mai Samoa
Sa Rasta tu fatasi o to au e o e fa mai le pese mua ka maloa Santa come over with what Ire anga o fakua la le pese nga fa ngua fa Santa come over with a kenge balangi yang o le pese lo na lua peno to fa fonga e ma le pese muli le te le lava le so tainga pese le muli pai tau fa pene o Christmas ia ele ma fai ona fa ngalo ina il maftanga ainga ia e mai se la le tamama le tina e pe e ato toa me uma ia pe a ma futa fa ta si aso fa pene e pangalea wa vea lava le tulanga o le covid ia ma ona tula fono ia o fa ngatai ona fe asia sia i tatou ia ma tu ole nei pokalami fa tu fa sia DJ Records ia mai se foi Chi vai tamatoa ma le chi vai fio tulanga o tawata ata tifanga ia pole atu pese fai ona fatino ina le sunga ia chi vai tulanga tau pueina o se pese te mana o pueina fa so tai mai sunga ia ese au ma le sulu o le tatou company le TJ Records ia o lea ua sauni mai le tatou au fai pese o le ile se au fai pese kamalau i loa i tulanga o musika e tua vao mai i oi sa la fai ia o lea sauni mai ia e manatua sa mo le tatou se ile na a whapera o lea na ua e lunga o le tatou Facebook ia e mis foi ia le YouTube ia o mi sau like ia e mis foi sau share ia ona vea lea mauala e te manu mano i se lua se lautala ia whatau i se ham o le Krisimasi ia po mea lofa ia uale whanau te kele sa moa lo sila mai malau mai moa mai ia le mwhai lava ona le lei ma matango fia se wha moe moe ia pe au noa ia malau tapua inga e maise o lau langolango malau sila a whai wa sauni mai ia le tuavao ia e walau watu wa tau ona o tau anga e mai e to tonu o le tatou whalinei o nia ia ia e whamaruru watu ia le sele e mua ia le tamaitai pese lau loa ia nia ia tupatasi o tau au mo le tamaitai pese ia nia Nia, are you anywhere near? Just a few more days till Christmas. Need something to get you into the mood? Boy, do we have the stuff for you. TJ Records and GVI Films presents 7 Nights of Christmas. From the 17th to the 23rd of December, some of your favorite local Pacific artists will be jamming out Christmas vibes for you. What are you waiting for? Get your calendars and put these dates down now. And if that's not enough, we also have International Night, where we'll be able to hear from some of our favorite artists from the islands of Samoa. So come on, tell all your friends and family about it, and we'll see you guys there. Manuel Carisimas. Just a few more days till Christmas. Need something to get you into the mood? Boy, do we have the stuff for you. TJ Records and GVI Films presents 7 Nights of Christmas. From the 17th to the 23rd of December, some of your favorite local Pacific artists will be jamming out Christmas vibes for you. What are you waiting for? Get your calendars and put these dates down now. And if that's not enough, we also have International Night, where we'll be able to hear from some of our favorite artists from the islands of Samoa. So come on, tell all your friends and family about it, and we'll see you guys there. Manuel Carisimas. Just a few more days till Christmas. Need something to get you into the mood? Boy, do we have the stuff for you. TJ Records and GVI Films presents 7 Nights of Christmas. From the 17th to the 23rd of December, some of your favorite local Pacific artists will be jamming out Christmas vibes for you. What are you waiting for? Get your calendars and put these dates down now. And if that's not enough, we also have International Night, where we'll be able to hear from some of our favorite artists from the islands of Samoa. So come on, tell all your friends and family about it, and we'll see you guys there. Manuel Carisimas.
few more days till Christmas. Need something to get you into the mood? And boy, do we have the stuff for you. TJ Records and GVI Films presents 7 Nights of Christmas. From the 17th to the 23rd of December, some of your favorite local Pacific artists will be jamming out Christmas vibes for you. What are you waiting for? Get your calendars and put these dates down now. And if that's not enough, we also have International Night, where we'll be able to hear from some of our favorite artists from the islands of Samoa. So come on, tell all your friends and family about it, and we'll see you guys there. Manuel Carisimas. Ia, te whamanunua tulu tātou tunu, o na o lea, wei, se suia inga. Ia, e wala au atu le tātou whavivianga le nā, ia e leo sauni mai. Ia, o lea la. Wei te tonu le whale, nei watu lau whafonga mai Samoa. Le Tuavau Brothers, te tuwhatasio tō au. Paki mai. Ja. Ja, mo la vanga si ni inga me fa kai de kua. Ja. Koe ne si avanga fa auto le la koe fa fia koe le Tuavau Brothers. Ja, fa kai koe I SM Mamoni o le TJ Records. Ja, me se hoi lea ia le kakoala akale o le GVI Films. Ja. Ja, mo le koe whafkai mako le whelinga Tuavau Brothers I lungo le Facebook ma le YouTube. Ja. Ia o le nei pese la usu inatu o le o te le tuua oe. Ja, ai usi mai alau sila malau mai moa Samoa. Ja. Whaftai. Fia o le wā whiriwhiri o ke le fo'i pe ke le whea I awhai o le sami o ke le whewhe pe I foi wangu wa e maunga o ke usai makau mawhai e koro loko whako kua ke whamoe I ro makai ro ngau ia koe mafuka mo oe lau pele I aso uma ke le whangalo ke le kuua oe o le pele o umako kalu mai lava yola lima kalu mai lava le aso mo mua loui o e manko pe ka sanga I kuhinga kui lungo le ua Solo in my fafanga mala uleyoto ilo ufirma o eta otoma salinga fifa alongo isoleo o te opo pe atamo Fusima
ladies and gentlemen, Just one, two. that was the 12 Our Brothers for you. Once again, awesome musicians, awesome bunch of boys. Always bringing life to the studio every time they come in and record. So, just before we get into our next act, just a couple of sponsors that we want to mention. First of all, obviously, TJ Records and GVI Films, your main sponsors. And then we have Mr. Peanutty Williams with the Carpet Company, Mr. Nehemiah with the Devanning Company. And then we also have Club Orator, Mr. Ben. Thank you so much for all the great help that you guys help us. Also, OJ Paintings and Ken's Barbershop. So big, massive shout-outs to all our massive sponsors for helping us out with this beautiful event that we're putting on here. Okay, don't forget, you could be the one that could win $200 tonight. It could be you watching at home right now. So remember, all you have to do is share the video publicly, and then you can be in to win. And also, don't forget, you have to like or love the video as well. So like or love, and then share it publicly, and that way your name could go into the draw to win not 50, not 100, not 150, but $200 freaking dollars. So remember, keep that in mind. That could be you, and we are going to do that draw and that last draw tonight. So I hope, for me personally, I hope it's going to be my wife that gets that. No, I was just kidding. All right, without further ado, we're going to get straight into our next act. Please welcome to the stage Miss Nia Teru. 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 Thank you, Moni. Yeah, for Tailava. It's 9 o'clock. Yeah. Yalo ko sa fo. Yeah, usuna ipese ya lua ya fale fo ile lango fo ile nei pomul mule pokalama ale TJ Records 7 Nights of Christmas. Yeah, al pese momola tamfata al pese Christmasy. Yeah. Ona fai wa toilea o se tamfainga I se tasio fatungo fa pe fo ona la sila fie lungo le YouTube. Ai Tailava Samoa. Hey, it's your girl Nia and Terry. Summertime vibes all day long, baby. Yeah. This song goes out to our beautiful island, Samoa. Money, we in the Caribbean, Montana. And God bless the one and all. It's the TEJIT, my bad, we back. Tanulongo, ilava veao, ipesenga. Molife inafi wafe emoai, longo tangi. Tomate fea la fia, Christmas ualia. Se ofo po, se efo. Happy alato, happy Christmas, my island, oh Samoa, Samoa, happy Christmas, my island, oh Samoa. Kirisi masi fia, na u Samoa, Samoa, kirisi masi fia, na u Samoa. Beni taulanga, moli emo, ile taulanga. Tanata fewa fa atau maeva nga. Tumule pasi maya ova alua isavai. Tule kiusu abanua uafufusi ata. Happy Christmas my island oh Samoa, Samoa. Happy Christmas my island oh Samoa. Fia, na u Samoa, Samoa, kirisi masi fia, na u Samoa. Ualoma besenga, lumai, maleta ni amawa,
po la e mama la ai kai le o pulu mal fa afu wal fai ku pele wa yai ku fa sa ole nga kama nga ni ma ina awala mu sol ai ngai la ko reunion fa ka singa o kelel au mul vai mu o mai fa fo ima o esilia sa mo i asfia se ngai lo o na pia e ke mo pe no gift no money ke enjoy no worrying at lo Christmas mas ya wani ke fa fia nga me ka si va ke le fia misi ku sai ko i fo le aso o fa fia se la ngai kisi e ke songi mai ke kisi e ke kisi o wan fa so a ko i kwa o i mana ko ka fo pita nga ka kwai se o ku sa o male vai lue i ai lo ulu fa ka lo fam singa o aka I sorry as me ka i bi se i ai lo maka ngale nganga o lo oni taka di ma vai lo mika e mamone tuai ma alofaanga ia ina yo ainga umalava i Samoa famonia tele Christmas i na yo ainga umalava i Samoa se utinari ngatelia usom tuangani ainga umalava fa pena mai moma tamatam sisila mai lungole penga tafailangi ile nei live ia mania lava Christmas Samoa na yo ainga umalava i so se tafale nei lalo langi ia o wo foi mapa anga fa fetai lava to support ma tolong lango foi lo ne tanga tafata va ma musika ia ale nomo oto ia ele ai foi ia fa fetai lava ia fa fetai fa toa i ile sunga le ipule le studio sunga ya esen ngatailea ulan so ata ya moni the man au mansulu ngatailea GVI Films ia malfai tu fa fetai lava mole avano fa pe fo ina maltaleni fa pe fo ina ile avano e fa lo ile fo taleni lungo ile lunga le air po lunga fo ile upinga fa ilangi ai ya ole pesa muli lava ole afa fia tu ile nei tu na la fia ia te lo wolom sila fia se tas fo yo pesa fa pe fo ina so saini mele se tas fo yo tamali ilonga fo ile talengi sunga ya vania toloa ai u ile ya familia tu wale lava mele ya vania o vania ona itoto ngia light ia ale ile afa vania ia le sunga ya moni o solo ia la faile ma suiva ia vania tolo le netula la fiafi ia fa taila Samoa mania la Christmas ma tsang fo yeah everybody hitting out what's up Shikonia hey we'll go through the wild mic. Yeah. Woo! Hey, I told you I'm back again. Ishigania, hey, TJ Records, Lego, hey. Let's go. Wafa amalone ulule, tue pa use
Pela foa itala le popo le ni tangata wale fieto ilalo ia faino na mana le va anga walunga wafa ateteleina vai uno le fasi manu malo aileita tesalamo muli muli wale aise aonga ei u ile tumama po ose pasima Yamana tua silile na te pune loto Nai lole na te fia e pele olo Ai ole leo ina fatupu inai ole misa Lauanga no samo ai o ngatonu ai ole alofa E pe ona fai mai ole tusi ole tutonu le na O mai no so ia ia nei situ Sani no malo e pe ona feta mai Yesu Tali tonu matau fai tata te sama vali lana upu Na te faali tino atu matulu Latolo na file mu Ai mana tua silile na te pune loto Nai lole na te fia e pele olo Back-to-back music, y'all. You know how we do it. Back 2021. Here we go again, baby. DJ. Oh. Thank you. Maria lava Christmas in Matusung for Samoa. Matango virsi fonga o te maita ia nia e te europeo no tō whaafonga mai ai. Ia, e mai se fo i lalo so soani le sunga ia moni au ma le sulu. Ia ua tila no matango fie ia le tautua. Ia e mai se whaafifianga o le nia viafi. O kau vai aku kako au maka ri ele me se sio vai ia mo. Au a si yoa uma ia nia. Oi kalo fai. Ai a. Pa malo tu fa fonga ngal tato nu malo silsila nei taimi la fiafi ya te tonu le nalo so longa le fo fuanga ya ma te tonu ya tonu o yesa nga fa fianga ale TJ Records male chi vai films ya wala fa fonga ngal mai moanga le nei taimi la fiafi alo ma fa nau te mali o le tato o tunu ya o fa fia tu mai o la tu taimi e mai fo o la tu si fonga ma tango fie ya wala fa fia ina lo fina ngalo pa mana tuatu ia o am fai ona tu fatisia le nei ia fa mo le ona aso mulmuli le nei ai fitu aso ia na mataina mai lava le asfraile se tunai se ia pa ia le nei aso fa mo fa ingoina o le fitu aso le Christmas ia taro si o lo fa fifia ina lo fina Samoa ia o tato sponsors ia na woman fa silsila tu le sunga ia moni ia ole swafa le tau nu mai tau nei fiafi ia o Kent's Papa Shop ia pole fale o tiu ia fa peo fia fa funga lo wao ia nga ia Kent's se il pole nei lua se lautala ia atonu te wa manu malo ai ile na lua se lautala paula vel tulanga te faia ia vai ngo fie ngale o mi ale patsen ngale ka o le lai ia o so mai le lai ia mai tango la sia ile fa funga ga mali sila la langi ia le tua vao fo no atu male fa lo tele to anga i mai tonu fa o wina lo to fa fia ia e tau lunga le pole nei le tato maftanga Samoa te tonu lava le nganga male fa moe ia o lo mau e o e se fa fianga matango fie ia watu sa o lava tonu o lau fanua au kilani
mai lau whanua manrewa. Tuavao, are you ready? Yeah. Te tua e whatasi o tō ao nā, yeah, mole Tuavao brothers. Ya, jam ni pese mo le tomato lo faanga i na yo mato ainga umalo mata mai ngon day live. Ya, pese ni mo le tomato faanga mo to. Walo fire, oh, brothers. Ele mafaina una. Ua oh avatu. Malo unei fatu. Ua na oh na oh ma. Manuia Christmas ai mo wo mai masani ule chero fanga macho o lo family mai fale yo esere mo to Esele I will foto it to our brothers. Samo umala ia moski smasi fia mas tau sang fo manuia God bless oh fea ele pepe ua malo ia mai ole ase amuala o te sa
Utino atu Ualo alava ngai ai Lona whanga uai O mai e tarisa pai Whaama mai alo uloto e a fio ai Whaama mai alo uloto e a fio ai Ole fale o manu Ole no foali Fa'atu sa ole loto Ua afio ale ali Amu ia se anganga Oso ifua i pean lava E pepe ole kirisi masio O ile ngata anga Lela lolangie E tu fesili e a ia te ai O te ta utino atu Ua loa lava ngai ai Lona whana umai O mai e tarisa pai Whaama mai alo uloto e a fio ai Whaama mai alo uloto e a fio ai Lela lolangie e tu fesili e a ia te ai O te ta utino atu Ua loa lava ngai ai Lona whana umai O mai e tarisa pai Whaama mai alo uloto e a fio ai Whaama mai alo uloto e a fio ai Ia, kwa pia tere, Krismasi. Kata sofo. Sei lava. Afsai. Te o mais pat tele na mo le tua our brothers family mole. Ya malo fo ile. Auso ya. O lato taimi ia mais foi fa fianga o le ne fiafi. O lea ua sauni mai le tamaita ia Luisa. Wow Ching. Ya mo lana fa fianga o le ne fiafi. Ya fa malo foi le tato o tapua i male au matamata i le ne fiafi. Ya malo lava le sumai tala mai foi ao. Fa fo anga foi le tato tunu fa malo atu. Luisa. Wow Ching. Ya mana tu le tato se ile na le pole nei lua se lau tala. Ya me fai ona e maua ia pe fa pe e te ono manu malo. Pe fa pe te mano, e te mano le tulanga foi le tato se. Tato super draw na le a drawing i le pole nei taimi e le o toi mamau. Ia fa si la foi le tato tu. Ia la ngona la foi le fia mal fanga tia. Wa o le wai fale nei ia le au foi pese. Ale puni ala va. O la tona la fa fiesta mun mai ai mo nei tai bitu fatasio to au mo Luisa wow Jim. Thank you, everyone. I hope everyone's doing okay tonight. I've prepared 3 songs to celebrate our Christmas, 7 days of Christmas. I hope you guys enjoy it. Thank you. Thank you for this opportunity to perform in front of all of you. I really appreciate it.
Manuel Christmas. You don't have to be beautiful to turn me on. I just need your body, baby, from dusk till dawn. It don't need the experience to turn me on. You just leave it all up to me. I'm gonna show you what it's all about. You don't have to be rich to be my girl. You don't have to be cool to rule my world. Ain't no particular sign I'm more compatible with. I just want your extra time and your kiss. Nothing, well, no. You got not to talk dirty, baby, if you want to impress me. You can't be too flat, mama. I know how to undress me. I wanna be your fantasy, baby. You can be mine. Can you? Just leave it all up to me. We can have a good time. Here we go, here we go. You don't have to be rich to be my girl. You don't have to be cool to rule my world. Ain't no particular sign I'm more compatible with. I just want your extra time and your 1, 2, 3 kiss. Oh no, oh no. Merry Christmas, teachers. Oh yeah, oh yeah, yeah. Merry Christmas, teachers. Oh yeah, oh yeah. Ooh, I'm be like swing to the left, to the right, to the right, to the left. Merry Christmas. Oh yeah, yeah. No, no. Women are girls from my world, set they rule my world. At your age, not your shoe size, and maybe we can do the 12. You don't have to watch a dynasty to have an attitude. You just leave it all up to me. My love will be your food. One more time, one more time. You don't have to be rich to be my girl. You don't have to be cool tomorrow. Ain't no particular sign I'm more compatible with. I just want your extra time and your kiss. Thank you, thank you. And for my second song, I'd like to dedicate this song to my friends, my families, my parents, Matanu Ching, Tavo Ching, and my siblings, Fafitai Welese, Marilyn Welese, Rosemary, and Selengi. Shout out to you guys. Thank you for supporting me, even though you guys are not here tonight. I know you guys are watching. I really appreciate you guys. Amen.
just for the fame. Some people live for the power. Some people live just to play the game. Some people think that the physical things define what's within. But I've been there before, and that life's just a bore, so full of the superficial. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, I gotta have you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything. Everything means nothing if I ain't got you. Some people search for a fountain that promises forever young. Some people need 3,000 roses, and that's the only way to prove you love them. Hand me the world on a silver platter, and what good would it be with no one to share, with no one who truly cares for me? Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, I gotta have you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything. Everything means nothing if I ain't got you. Oh, some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, I gotta have you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything. Everything means nothing if I ain't got you. If I ain't got you. And for my final song, thank you everyone. This one goes to all of you. Of Thai Isif, of Thai Moni. You're welcome. To finish it off, just a classic Christmas song, O Holy Night. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world of sin and error pining, till He appeared and the soul felt its worth.
thrill of hope. Oh, weary world rejoices from yonder brings a new and glorious morn. Fall on your knees. Oh, hear the angels' voices. Oh, night divine. Oh, night when Christ was born. Oh, night divine. Oh, night divine. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is a night of our dear Savior's birth. Long lay the world of sin and error pining, till He appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices from yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees. Oh, hear the angels' voices. Oh, night divine. Oh, night when Christ was born. Oh, night divine. Oh, night divine. Oh, fall on your knees. Oh, hear the angels' voices. Oh, night divine. Oh, night when Christ was born. Oh, night divine. Oh, night divine. Thank you, everyone. Merry Christmas. Ia, pei umai mawe anu ia le. Tamai tai lea pei umare. Tamai tai lea lo whawhiawhia I tonu foi o le tātou kalapi. Whale whawhiawhia whai ngoina o le Club Orata. Sunga foi a Mr. Orata, I stasi nao sponsor o le tātou whamoimoe. A whapea lale I umaro fi whafunga fonga, si ufonga matanga o fie o Luisa. A ngā I ngā, mau ai foi ia le vanga o le nei fiafi. O leo sau ni mai le sunga ia moni au male sulu. Fa pena le sunga ia sematoa.
whaafiafiaina lau e vanga o le nei piafi. Mana tua, e leo toi mau, ia o na se ina leo le tātou droa le nā e te ono manu malo ai, i le lua se lau tāla. E leo le tāla Samoa, o le New Zealand dollars, o le no winga, e le mawhai, o ngā misi le ham le aso o le Christmas. Ia e misi fo i o nai me alofa, ia walo ma whanau. Ia e le mawhai le ma kongo o i se ingai, ngā o tau lava le nalo o sila mai mua mai. Ia ma e whai le ngā ruenga o le like and share o tau la na e whai o no i tonu o le tātou draw le na. A o lea ua sauni, ia ma ua ready mai kama pepese lau i loa le nei le ngate Samoa au le lalolangi atoa, Sam atoa, and Moni au Malesulu. Let's go! Yeah. Yeah, to Moni atu whautai. Thank you so much, Mr. Luluvi, for that beautiful introduction. Yeah, wa ia ue manatu mai ai. So guys, this song's a very dear song to my heart, written by my beautiful dad, who is with us today. Hi, Dad. Woo! Shout out to Dad. Yes, sir. So this song is about yeah, pretty much Samoa stuff, all about making the woman more important. So if you have a Samoan wife or you have a Samoan husband and you're a Palangi, ask them what it means, okay? Because if I explain what it means, it's going to take all night. And also shout outs to my brothers and sister from the Punia Lava'a who have given themselves, shout out to Punia Lava'a, given up their time for us tonight. So, you know, it's not every day you see the Punia Lava'a out like that, but mate, it's such an honor and a pleasure to have them along. But in the meantime, me and Mr. Sammy Ato are going to perform this beautiful song for you guys, and I hope you guys enjoy it. Alofatu I Matua, like I said before, my parents. Ia fa pena foi matua si o tolua e le ale mention akur kaminga ke wa akur fale wo leise wo fa fo mako pa baby, this song goes out to your parents. Rest in peace, my beautiful parents. And yeah, hope you guys enjoy it. Let's go. Let's go. Beia nunu mi fatasi o le fale telema le fale tutulu Samoa e fatu mau pe ale mamalu. Hit it, Sammy. Ole tau ole na Samoa ole ne yaso ole tau salale e tau alunga ina fainga mea. Hallelujah, hallelujah. Tamata uma esima se ita usoso maitua. So we are Tasile me Samoa peyang aloile
taupo e whakonga pia pia tanga vai ana lima e le tauila Lalo. e mai ale Sima ba. ua pamali e ina le au mai mo o le mataina e le tausala e a pema pai o le tau ilo ua ina. Let's go. Tasile me Samoa peia ngaloi le tele olu wailunga e iemo e sulu ile titi pale ile ulu peia nunu mi fatasi ale fale tele male fale tutulu Samoa ye fatu mau pele mamalu Tasile me Samoa peia ngaloi le tele olu wailunga e iemo e sulu ile titi pale ile ulu peia nunu mi fatasi ale fale tele male fale tutulu Samoa ye fatu mau pele mamalu Samoa ye fatu mau pele mamalu Go to fast. Hey. Ho. Taina ba. Just a few more days till Christmas. Need something to get you into the mood? And boy, do we have the stuff for you. TJ Records and GVI Films presents 7 Nights of Christmas. From the 17th to the 23rd of December, some of your favorite local Pacific artists will be jamming out Christmas vibes for you. What are you waiting for? Get your calendars and put these dates down now. And if that's not enough, we also have International Night, where we'll be able to hear from some of our favorite artists from the islands of Samoa. So come on, tell all your friends and family about it, and we'll see you guys there. Manuel Carisimas. Just a few more days till Christmas. Need something to get you into the mood? And boy, do we have the stuff for you. TJ Records and GVI Films presents 7 Nights of Christmas. From the 17th to the 23rd of December, some of your favorite local Pacific artists will be jamming out Christmas vibes for you. What are you waiting for? Get your calendars and put these dates down now. And if that's not enough, we also have International Night, where we'll be able to hear from some of our favorite artists from the islands of Samoa. So come on, tell all your friends and family about it, and we'll see you guys there. Manuel Carisimas. Just a few more days. Oh, man. All right, guys, straight into our next act. Please put your hands together for the wonderful Khalifa. Yeah. Malola ba faftai for the sunga le fonga por sunga fluffy. Ape for the sunga money. Ya wa for le fa mo pe on sato. Ya faftai for the sunga ya ese o le lipula nei por kalame sunga ya tivai. Ya leo na usil fa fonga se tamfa ya tu sin peselesta se wale fa wino tato por kalame ne fiafi. Se
Wow, yeah, tu patasio. Au! Amasa sepati mole. So ya kalipa. Wow. Great stuff. Great stuff. Karo fai. Yeah. Karo si ia koi fo I mai si finge a. Finga kai or sonar fa finge le o mai so fia. E va ve yanga so or ka va leris. Yeah. Without further ado, guys, we're gonna okay, so we're gonna play an ad, guys. Where we're gonna go straight into the ads. Also play a song, and then right after that, then you're gonna experience something you've never experienced before, guys, in your life. The boys are here. The beautiful sister is here. Yes, you know who I'm talking about. It is the Punya Lava. Straight after the break, we'll be back. Just a few more days till Christmas. Need something to get you into the mood? And boy, do we have the stuff for you. TJ Records and GVI Films presents 7 Nights of Christmas. From the 17th to the 23rd of December, some of your favorite local Pacific artists will be jamming out Christmas vibes for you. What are you waiting for? Get your calendars and put these dates down now. And if that's not enough, we also have International Night, where we'll be able to hear from some of our favorite artists from the islands of Samoa. So come on, tell all your friends and family about it, and we'll see you guys there. Manuel Carisimas. Atali-tali Euina ese langona Otangata uma ole lalolangi Ai otepi iyama ile tala ole faula tama Ole aso na malo iya ole apa na ole tama Say Alleluia Osana Utaunu umalo ana Sorry for why
be a mess. Everyone dancing and singing. All of my people from up here to Oakland, North and the South, they're singing aloud. I wanna. Mai la foi pese la wiloa ne ngata I Samoa o New Zealand ya mai se foi tu manu e fia o le la langi nga uola e a uia o fa longo pulingi ala va e o mai le taimi nei o makua mau o ngar kulanga wo e pulingi ala va ai se ona o tangata o le musika ia mai la fio anga vai lele halo o le sunga I fa fe ngainga taulangi sunga ia lale ia mai se foi man tua ya to tu fatasi o tu au mole puni alava ya patalo fatu filufi mole tu foi fatai el puni alava vea mato foi masu el puni alava mole tu fatai ile sunga ya ese mamoni mai se le TG Records ya mole nei avanoa le au mo mato mo ne fiafi ole a tamu fai atu ni whātunga puni ala vāra Christmas ono le saunoanga a ese ia e o mai e whawhia fiele manu la tunu o lo whaafonga mai lunga o teknolosi e so sta whao le neki lope o le pese o le a matai mato porkala me u whaingoa ina amu ia le langi o nei pese ntu sia el mātou tama I le tausanga e lua fe man whaa Amuia o le langi o tala I mai e le aingi mea da lea o whai ai awa o lea tua lea ua whana umai ma soifua I nei mea umamamalo ai ua taunu uvalo anga sa whai I le tama o le a whana umai Ole malo fai mea tono le matai E le ai o ni mea nuti e fai ai E le ai o ni fa alave lave Vave oso ai o le tata ngase Te le ai o ki mapua a e mamate O ni tonga fape tupe fai tau afe Amugia o le la Wafana umai masoifua I nei mea umamamalo ai E le ai o se loto whaapito
tino su e manui ai au ala pi o e nana fua le tetea e le lilo e le ai o se fulu fulu lele si mea iti te ia ne wa mane e na o le pipi a milita wa pepete a to ulu o na fulu e pa e amuia o le lani o tala i mai e le aini mea valea o fai ai awa o lea tua lea ua whana umai ma soifua i nei mea umamamano ai Aleanga umau na mui mui toe alu fai le tala na ole ngata lona lau lau fai vai mama e uongo fama le pe mafutanga ele ai mau e kalesia pisa ai tangata po o ai e pa ia alofa i le tua male uso mafatia ua paulea o le mea e koko mia amuia o le lani o tala i mai e mea ini mea valea o fai ai aua o le tua lea ua whana umai ma soifua i nei mea umamamalo ai amuia o le lani o tala i mai e lea ini mea valea o fai ai aua o lea tua lea ua whana umai ma soifua i nei mea umamamalo ai ma soifua i nei mea umamamalo ai Tusa o le vai taule nei o le Kirismasi. E tele pese le punia la va antusi ai. O le se tasi la fatunga a the late Kenny Rogers ma Dolly Parton. Ia sa fa Samoaina le matu tama i le tausanga e tasi iwa iwa ono. Le ala e le pese le la matu tamu fai atu ai. Wa fa ingoina mo ma lie le po. Mo mali ele po a o tau mawai e mawo fa atali tali be saule malo alofa ngamoli po la upelele wo paule ta tembo mo ia teu i tailo loto Mole fanau
Ese fia fia na ola utata tota le tu amore ele tamba me uasili si dawn is slowly breaking. Our friends have all gone home. You and I are waiting for Santa Claus to come. There's a present by the tree, stockings on the wall. Knowing you're in love with me is the greatest gift of all. The fire is slowly fading. Chill is in the air. All the gifts are waiting for children everywhere. Through the window I can see snow begin to fall. Knowing you're in love with me is the greatest gift of all. Just before I go to sleep, I hear the church bells ring. Merry Christmas, everyone, is the song they sing. And so I say a silent prayer for creatures great and small. Peace on earth, goodwill to men is the greatest gift of all. Ele tamba me uasili si lilea. Thank you. Ole pese. Ole a fai ua 12 manto Port-Kalami. O se tasi o whātunga punia lava antu sia tausanga e lua afe ma le tasi. Ai ole nei pese, sātu sia mo le vaitau tonua nei. It was a Christmas song. On o fo ia tule New Zealand. Mātala noa ma siau tama wa umantu si nā pese whamai. O pese mai e pese lea, o pese Christmas. And then I asked him, mwhaina e suia so that if it's aui mo every day, mo asa uma. Otherwise, e uma ifo. O nā ki Christmas ia usuai. Ia, na suia ia alto ina ia upor pese. Mwhao ngā i lolo pese. But it came out in Christmas 2001, beginning of 2002. Nei pese o whaingo ina tata turi. Tatele tata turi. La fue mena e sawingi sila vitamina. Yeah.
That question is for another life. Yasi me fo ya inga. Yeah, yasi me na ainga. Le pupula mai le lahi lo uloto ua vilitai ele kerisi masi ua o mai maletangi la tanga e ngā e to ata silo ua fe Fia iai I o talane a ua ta o tole au lape Ia se iole o fia sangole ngole Tamai tipulu onge pe fa'apa fana ofe Pe senga manuau au mai ele sau o le vaveau So soy fua o Yesu Sei au mai so ufile mu Ele solo alofa ua falute ai mea o ona Le mai omo o ngā ua whaasili tofo o taona Ne I toki tofau ai a e ma le mau Tafia vai mo tapa au Te ata o tole au pe au Tatele tatatuli Te papamu I la upere Vai talia oe Te faa Selengese Se ua mali
Haftai. Yeah, ono lewa wa toe sauno maile sunga le pule. Yeah, ole atoe faila stato pese. Koe fai me whaalongo. Fai me whaalongo. E momoli atu whaftai tele puni ala waa. Le sunga ya ese mamoni, maise Teacher Records. Ya lufi whaftai mole au sunga pula tau samanga ne fiafi. E le ngatai lea, ya moli atu foi lo whaangai I matua, I auro matua ese mamoni. Ya ma le pa ia o Samoa lo awai manea fiafi I nei I Clendon I Manrewa ya ele ngatai leo o e o lo mai moa mai lunga o le tatou live o le pese o le a fai o le tatou porkalame o nea fiafi fai ngoa ina ana lese anoa oe Sai lua ina o te leilo ina le lo fai anangata ana lese anoa oe o te le lailoa ele ai se alofa e fa tu saina a o tinga e te tu mai pea a tau mamau e mano lia ana lese anoa oe o te le lailoa oe o la umalosi lo umalua papa le fetuta I ala I lo uolanga lo ufatu enduti mea tate a ana lese anoa oe o te le lailoa o te leiloa ina le matui tinga Tinga le alofa na te sai lua ina o te leilo ina le alofa e anangata ana lese anoa oe o te le lailoa Pepea ona toe faa mai le vai ua na o a upu o te to o manga ia a o a ao mai mai e sei manuai a ta te a ua o lailoa Tinga o le alofa na te
everybody. Let's sing it together. Matui tui tinga. Saeluaina. Lelo faanata. Sing it one more time. Uteleila ina le matui tui tinga. Tinga ole alo fanati saeluaina. Saeluaina. Lelo Thank you very much. SM Mamoni, Teacher Records, Mese Luflufi, and Mese Foyo Matua. Our good friends, Sammy Atoa and Fonty. Sorry I can't remember everybody tonight, but thank you very, very much for tonight. Merry Christmas, everybody, and Happy New Year. Alofa teleato matpuni alaba. Wow. What can you say after that, huh? Oh man, what's an honor. Kero le kana masangi foi ngali. Tolo pulo. Yeah. If I balangi va pe, I take my hat off Yeah. to the Punya Lava. Ladies and gentlemen, once again, can we put our hands together for the legendary voice that is the Punya Lavas. Wow, what an honor. What an honor. La vionga ya na nai. Yes, sir. Le sunga ya Punya Lava. Yes, sir. Ya me tfola pine. Yes. Yeah, le Punya Lava. Man. Gosh. Yeah. Yeah, wo fain kana wo fa o nga da Punya va da u da va nga yele le fe ngui kuri ka wa. O ka wo le ka kere. Yeah, o mo kwa o nga ile o kama ya man. I tell you guys, TJ is not a big brand. TJ is not a big studio. We're not a big, we're not a famous name. But the fact that they gave up their time to come and bless us and bless you guys at home with their beautiful talents. Wow, thank you so much once again, Punya Lava. Okay, wow. Okay, so we're going to finish off the show right here. But before we do that, just like we promised you guys. Yes. Yeah. 5 minutes. O le afo io le Punya Lava. Te mua no feilo ai ya lale pete. O le vai tau o le fitu van. Wow. O le suma ya lale pete musa ave mafai ya o le physical education yuka ya vele. Wow. A wa luanga le pule o le Punya Lava. Te mua no feilo ai le sunga ya lale pete. Ya ma wo foi le ava no ya foi moli a koi foi alo fa ile sunga le fa fenga inga ya e me foi fa tu ya vini yo ya ma no fa alo ya ma foi special Punya Lava a ta so anga ya tu Christmas a ka ko lu la sa o ka ko lu ya o la ka ko lu fa kas ya o la ka ko lu fa kas can we Nai, can we Puni, I'm on Mole Lava Show, so I would like to ask Puni if he could come up and do this draw for us. Yeah. Okay, for $200, Puni's got his hand in there. Number red A86. Number red A86. And it's
Gail Jerry. Gail Cherry. Hey! Wow. Thank you. Yeah, thank you, Mr. Puni. Thank you so much. Okay, yeah, leo manu malo tangata leo Gail. Ke lor kanga leo pe kisila fire sopa leo. O le pau ala tulaga foi le faafetai a kei o lana like ma lana share ia ua e pei lava na amata mai le tatou taloga lea e ma le tatou mea alofa lea ia o le alu kogu foi lele o le Facebook ia ma tulaga faapena ia na omi lea o lau like ma lana share lea lana faatinoina le suga ia kei lea la ua manu malo le lua selau tala ae ou te lē iloaina ia le iloa po se Vietnam po se e na o le gonga ke o pese o se tene o se tingo ya ke le rola pe po se kama fo but whoever you are Keo, I'm sure some of the guys here will know you, but congratulations, thank you so much for sharing. You are our $200 winner of tonight, so we'll be getting in contact with you very, very soon. Congratulations, thank you. Ma kafi ka ko waso ia ngo le sunga ya DJ 48 fa pia ia mo ka ko fa ma vai ko ya mai le aso fa lai le o mer kemi o ka le ka lengi sa fa pe on tato mo le mawina ya o tulanga matango pia na na sunga moni o fa fonga le tato tu o si de fo le tato tu ile tale ni o mau e o tato ia o alo mafanau ia e mese foi o le tulanga tamali ile tulanga o le no te inga ina ia faia ile tulanga o le taleni ia mau te telefon ele ngata ai se tulanga fa pea e tele lava ina to tele ila to o le fa ngai no la tu si fonga mala tu taleni ia pese ina ia fa pipianga wal fa pipia ina o le tato tu yo ni foi ia lo pese vi inga o le tua e vi ia ilo tato o le tato tua ai ma tua mo o le pese lava ia e te lelo naonga e so soani le nganga e so soani le mafofau ia awa le tulanga o le malosi o le tino wa po la lava le tulanga o le vaenga le na yelo so tua le vai tau le nei ai fa fonga i se pese tau ma le tulanga le na lo yelo fina ngalo na tai e te la ngona lava le pai mai po le ala le tulanga le musika po le pese te sivai ia o le pese fo e fa solo ai o mafofonga o le tulanga o le musika e la unga i lo fina ngalo ina ia suia se tulanga fa le ton ia pe atili no fa ina o moni ia ai le fa matato e ni siau from talanga e fa matato io e Samoa manatu la aleta i tu se fa talanga Paula volea o Samo venga ia nu watu ai o le tato maftanga ma le vanga i lungo pe au le ea ia le nawa e sila Samoa tau ma finga mai lava tanu mai le aso mumua se apa ia mai le aso bulbuli nei Paula volo mato no te inga ia maua lo fia ia ma moli atu le nganga o klisi masi ate oe i tonu lo fale o lo lao lo mota po fe lava i tuli manu e fale la lang e mai solo tatu atu pele o Samoa ma tu ti telitonu ia ele asa lava se fai mama se mau e pe o no ma sanyo no ma to fai atu ai i le po ma le po ia wa telitonu o se au nanga ile ado toa le ma tu au nanga DJ Records ia mai se le sunga ile li pu atifanga le sunga ia Chivai ma le Chivai Films ia ma le DJ Records le sunga moni ia ma se CEO ia ese ele lava le mato au nanga a walfa fia ina lo finanga mai se foi le tautua matavela ai la to lo ia le taleni o le musika le wa fa fonga le wa sila o se tamu fenga tau fai ia ma le nganga e fa fia ina oi o ma la fo ile tau lungo le tato fa mo le nei fia le puni ala va wa ilonga ile la lo langi atoa yo o la fo le tulanga le mo ina fa ilonga i tulanga tau musika fa fetai fa malo ona wo fo mi o fo ina mai lo lato te mi tato te ba futa le nei fia ai ala sila ma la mai mo Samoa fa mangalo i matou sa matou tala ia o se matou wanga sa matou amio Samoa matu atu ina tomato fale tonu ia tato fa mo i le pepe o le krisimasi ia la mau ai so matou mama
ia o le tala atu le ma le agaga fa'aloalo Samoa ia le tuua lenei afiafi matou te alofa tele atu i lau fa'afogaaga matou te omoli atu ia fa'amanuiaga o le kilisimasi ia outou maua se kilisimasi fiafia a o tatou waga atu tausagafou manuia o le agaga lea ma le ava ma le fa'aloalo ia moni. Well, ladies and gentlemen, I guess there's nothing else to be said other than on behalf of me, Moni Amarisulu, and also everybody else here. Oh, Dad wants to say. Dad? Yeah. Come. I'm just going to hand this opportunity over. Yeah. Just going to hand the opportunity over to Dad. Ole kala ni kapua inga sa manu lufi mai nga pia ele ele ole vai maunga nga maua ngele ngo pia le kaurang kala fu I make nga re ku nga ke nga ko fu me singa le mari ko nga ka ko make ai le lang pa penga umane fia ngai I flufi la ka ko yang yo mamanu wale fior ku ya ku am se ka ke fu nga fio I se ka emo ma mu ya mar fo le ko ongo ma sa fa inga ia malau susunga lufi nga fa ka ka ia ngai pol kala o se kala e vai ia uma sui le mamanu le fa mo dia ku fa ka ke le la sunga mai ai le aso a maka se yo mai le so la wa kingi kaulo ko fa mo o fa mo ngo fa pengi se a ka unga ya pe ka eu ya fo inga nga fa ya mangu mela le so ya ole a wo mangu ya lo fa mo e mo de ko le maku fa ke le fa ya mo su ya le vala ulia mo dia ku fa ke le lo sunga ku se ma fa ka ka inga fa mo ya fa mangu ya fo ile ku ele ko por kalam e fia li fo se kala e fa ka ya alo mo fa nga o sunga e fa fe nga le nga uma ku ngai de ma wo ko suafa alo pumongia ele me fai se 5 fo e cerca le e mai ai ro ko awo le vanga kofu mo fa malu ka le ele me fai fo ila se 5 ko ave se so se kai mi nga du ai e ka ngia mai afa mo ngia nga le ku ile fo I au nga mga yo ngal ye so mako kala le o e fo inga perform lingi vai aso ya mo ri akule nga fa ke kele e masuye mo ri ko ele fai ngofi fo ila ko ka penganga ya pe kai ya vi ia le ku o le wa umalo ko fiku aso pa ware me fa ngo fa pe ai a pe fa pe limang ka I se la uile nga ya kofu fo ile vala udia la ko ye mane ya eso ya alo fo mai le ku o filofi a kala le filiali I makuama le fua ya lango maluinga awala I lunga le wala ni ya kungu fa ka ngu ele ku yo ko fi anga ma fale fo yo lo ka ko ngu fo ya va ele vi inga ile ku mo ska ko fo inga malolonga fia ya le nga kai dia ka ko mo ski di simasi ska so fo fi le lo fo le ku lo fo ngi ele ku lo sunga flufi mo pela ko fa maoi fa ka ka ia de nga ke ko singo ainga ya le ka le sia mangu ia ma se ko por kalame ba wale me fo ko fa ku aku ya ke ko ia ko nga wa ka masangi kulango me fa pengi ia e ke le afu inga ko e fa de kongwa ia ainga ma fukanga ia fa mangu ia le ku ngai po Ladies and gentlemen, wow. That was. Yeah, pretty much. Dad was just thanking everyone again, and so yeah, from me, Moni Amarisulu, S.A. Amarisulu, GVI, and TJ Records and GVI Films, we would like to thank each and every one of you, because without you guys, we wouldn't be able to put the show on. But right here, and over there, to finish us off and to close us off for tonight, please put your hands together for the wonderful DJ
48. Your boy King Nato, Nacho Brothers, let's go. I didn't know we hurt so much without you by my side, but I don't know if you understand the pain I'm carrying inside. Cause I miss you every day, every second of my life. And you should know my love for you was never a lie. And everything you told me is true, and you're right. But before you say something, don't wanna hear you say goodbye. La belle taofi, esa o e ua ole fa maoni. Ai ona ole la lo langi, maona tu ina na una se ai unei ma fa fa. DJ 48 remix. Taofi, la belle taofi, se io e ua ole fa maoni. Remix. DJ J48. Cadera, cadera, dame cintura, cintura, cintura. Puedes parar.
lady. Es hora de gozar. Súbete a mi coche, baby, boom. Nadie te para. Súbete a mi cargacha, lady. Nadie te para porque tú sabes cómo menearlo así, así, sí, sí. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Dame cadera, cadera, cadera. Dame cintura, cintura, cintura. Dame cadera, cadera, cadera. Dame cintura, cintura, cintura. Es hora de gozar. DJ 48. Bounce with me, bounce, bounce with me. I want to turn around and hustle with it, back it up and hustle with it, touch the ground and hustle with it. Ooh, baby, rock, get your hands up, put 'em up, drop 'em down. Hands on your knee, girl, wiggle to the ground. Wiggle to the ground, girl, wiggle to the ground. Wiggle to the ground, girl, go on, break it down. Fly, girl, the way you dip dive. You looking fly, the way you dip dive, girl. You wanna bounce with me, bounce, bounce with me, bounce with me, bounce, bounce with me. You feel it. Can you feel that fire burning? Can't conceal this. All these emotions inside. 'Cause I want you to know I wanna grow with you. I want to be all that you will ever need. And I want you to be the first thing that I see when I wake up in the morning. I wanna roll over, see you laying by my side. Feel your touch on my skin while we watch the sun rise. Inside is yearning for you, heart's yearning for you. Through thick and thin, I'll be right there, there, there. Whether we lose or win, I'll be right there, there, there. We'll go through it all and through the rise and fall. Gladly be your lady love. I'll gladly take the spot that remains right by your side. I'll gladly follow you now and even after life. I'll gladly be your lady love. I'll gladly take the spot that remains right by your side. I'll gladly follow you now and even after life. I'll gladly feel it. Can you feel that fire burn? I can't conceal this. All these emotions inside. Yeah, 'cause I want you to know I want your you. I wanna be all that you will ever need. And I want you to be the first thing that I see when I wake up in the morning. I wanna roll over, see you laying by my side. Feel your touch on my skin while we watch the sun rise. Inside is hurting for you, heart's hurting for you. Yeah. Through thick and thin, I'll be right there, there, there. Whether we lose or win, I'll be right there, there, there. We'll go through it all and through the rise and fall. I'll gladly be your lady love. I'll gladly take the spot that remains right by your side. I'll gladly follow you now and even after life. I'll gladly be your lady love. I'll gladly take the spot that remains right by your side. I'll gladly follow you now and even after life. I'll gladly Bounce with me, bounce, bounce with me. Bounce with me, bounce, bounce with me. Bounce with me, bounce, bounce with me.
Body where they make man drive past St. John. That's my baby, yo. That's my girlie, yo. Body they turning if you want time, I'm on a sensation. Be my Julio, I go be your Romeo. Me, I wanna love you, no. You are my fantasy, baby, no more long thing. I promise you loyal, with you, I go there. Tonight, hold you tight. You have the magic, you stole my heart. That's why I love you, oh baby. You have the magic, you stole my heart. That's why I love you, oh baby. Make I love you one day. Anything for my baby, yo. For me to climb Kilimanjaro and play. If they try me, they shoot catapult. Ethiopia port and go window. Oh my baby, show me how you do it. For you I'm falling. Imani Mumwaku, Lord of mercy. Baby, should let me love you tenderly. Tonight, hold you tight. You have the magic, you stole my heart. That's why I love you, oh baby. You have the magic, you stole my heart. That's why I love you, oh baby. DJ 48. Bounce with you. Bounce with you. Bounce with you. Bounce with you. Another one. Give it to them. Now yo. Original root boy, Mr. Flavor, party last. Baby Nayoka, I want to know what's up. Your honey pot, man, number one in town. If you cooking, I cook up, begin, I cook. Anywhere she enter, baby, they must be salad. Baby more, sweetie more, honey more, baby more. African flamingo, Rwanda black, Uwabu wachuku, electric fire lady, fire baby fire. You know net, ekaite, you know net. You know bomb, you know net. My Carolina, you know net. Baby Nayoka, baby Nayoka, asobodo ibo. Indianapolis, Miami, Monefe. Gucci, Prada, designer, corner, yeah. Anywhere she enter, baby, they must be salad. Baby more, sweetie more, honey more, baby more. African flamingo, Rwanda black, Uwabu wachuku, electric fire lady, fire baby fire. You know net. Bounce with you. Bounce with you. Ekaite, you know net. Bounce with you. Bounce with you. Sing loudy, looking for the coconut dancing. Hit up on the clapboard shaking. Hey, give me the house to the old J. Williams, Mr. Get Holy Mount. Better get it right here. She was floating up in the sky with her eyes and a beautiful smile. Oh my giddy best girlie, oh my baby. And she walking, she coming on 9. And she dancing, she looking so fine. Oh my kitty best girlie, oh my lady. What me say looking at me, girl, you look so fine and woman. Girl, you look so fine and woman. Girl, you look so fine and woman. Go on and dance, girl, sarum, sarum, sarum. Want me to say sarum, sarum, sarum. Girl, you look so fine and woman. Girl, you look so fine and woman. I like the way you make it when you move your body. It makes me wanna hold ya. So get made, you get your baby.
sarum sarum. Girl, you look so fine and woman. Girl, you look so fine and woman. She whisper slowly. Tonight, the night, the lights are low, but the high shine like a shooting star. Fell from the sky, oh baby. It's 11 o'clock. Girl, I wanna see you go down. Say me, I love the way you make body. Hop in my Maserati, baby, hop in my Maserati, and I just wanna see you right. Somebody needs somebody. My body, my body. I'm gonna check my color, baby, somebody needs somebody. My body, my body. I'm gonna check my color, baby. Would somebody tell Shawty to call me, show mommy? I'm Mr. Keep it on 100. Girl, I'm ready if you're ready. Let's get it to Yankee for this pandemic. Girl, I get it all on me, I wanna spend it. I need to be your garment, me, I wanna wear it for real. You know I got it, take the car keys. For the Maserati, you get nothing. For the Lamborghini, you won't keep. For the Bentley, you go bend it. Oh baby, choose what you wanna cruise in. I buy you shoes, probably Jimmy Choo, yeah. And I like the way I get it out. So baby,
Maserati. I say up in my Maserati. Up in my Maserati. Girl, I wanna see you go down. Yeah, say me I love the way you take body. Up in my Maserati. Baby, up in my Maserati. And I just wanna see you ride. Somebody needs somebody. My body needs somebody. Somebody needs somebody. My body needs somebody. Oh, my God, I love you. One pen I made it. She put them man below me. Long ago, well, I know she from Isabel. Come now, give me one below. Like, yeah. I wanna make you mine, oh, baby. You better die on you. I'm with your girl, yeah. Now I have 20 times, we still got like Kelly Hila, Yela, Yuya, Horror, Guandele Gogo. Kelly Hila, yeah, my yeah, you a killer. Smiling, my me every day. Kelly Hila, yeah, my yeah, you a killer. Oh Lord have mercy. Get your hands up, put 'em up, drop 'em down. Hands on your knee, girl, wiggle to the ground. Wiggle to the ground, girl, wiggle to the ground. Wiggle to the ground, girl, gon' break it down. Get your hands up, put 'em up, drop 'em down. Hands on your knee, girl, wiggle to the ground. Wiggle to the ground, girl, wiggle to the ground. No need to worry, girl, don't worry. Come never me showing you the love. You best to, me no go let you. Ay, come here and do. You want me nada. Me say me want you, Kelly like you. Mini man, who never take him, Kelly, she Guandele. Now I have 20 times, we still got like Kelly Hila, Yela, Yuya, Horror, Baluki Mila Namaruka. Kelly Hila, yeah, my yeah, you a killer. Smiling mind on me every day. Kelly Hila, yeah, my yeah, you a killer. Oh Lord have mercy. Bounce with me, bounce with me. Bounce with me, bounce with me. Kelly, bounce with me. I can never let you go. Bounce with me. Somebody go 911. Let me get it, she do a little wine. Wait a moment, get it, I just a wine. She do the wine. Sesi tira bangako, erita chingwangako, unga wengi, desi kugambako, nikozesa body language, my baby, siri na mtawanana, sina wetu sanana, we can start toganana, be mama wa bana, you got me singing like, nana, like Oriana, nana, oh nana, mama wa bana, you got me singing like, nana, like Oriana, nana, oh nana, mama wa bana, baby, okulane byolina, ngabi nchamula, baby, okulane byolina, insoya, kati pola kola boti, pola chira boti, pola zina boti, pola, siri na mtawanana, sina wetu sanana, we can start toganana, be mama wa bana, you got me singing like, nana, like Oriana, nana, oh nana, mama wa bana, you got me singing like, nana, like Oriana, nana, oh nana, mama wa bana, I can never let you go. I can never let you go.
Barack Obama a champion, Mandela a champion, Serena a champion, Wendy a champion, Shelly a champion, 958 Bolt a champion. Champion, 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 champion. Everybody knows say Bravo a champion. Champion, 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 champion. Everybody knows Chris Cale is a champion. It's a for the girls them, the Caribbean girls them. Let me see your hands up. 1, 2, 3, go. When you
whenua. East side, throw it up.